Terima kasih teman-teman telah menonton perayaan Natal PWGT Jemaat Betlehem Parappo yang dilaksanakan pada hari Jumat, 15 Desember 2023. Tuhan memberkati kita.